Zoo no ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom, ntev ntev tsis tau los ntsib nej, vim yog khwv khwv kev liaj kev teb na. Yog ntawd coj nej los saib tsob no, tsob ntawm no na yom, daim nplooj zoo kiag li no, kuv thaij daim nplooj nej saib ntej tso, ces los rau lub ntsis zoo no ne. Ces kuv tsis nco qab qhia rau poj niam ces poj niam muab khawb tag no lawm, ces kuv muab thaij rau nej saib na. Tej tshav ntuj ces coj pais ziab cov no na. Ntug npaum no, tib lub hauv paus ntug tau tsheej pawg tsheej pawg no na. Mas nws ntug ntug li no, ces kuv yeej paub zoo tshuaj tab tsis nco qhia qhia poj niam na ces nws dawb no ntug kawg kiag na. Ho nws tsw tsw qab, mas tsob no yog tsob tshuaj zoo zoo kawg nkaus na. Ces kuv mam coj nej mus saib qhov chaw nws nyob na yom, nyob saum no. Ces kuv tsis nco qab qhia rau poj niam, khuv xim kawg poj niam muab khawb laib lawm. Tseem tshuav ib co ntug no na. Ntug kawg, nej ntsia, ces nws ntug no na, tsoom phooj ywg no li, ntug no, lam muab faus rau ib pov tuaj, tau ib pawg nram no, no, pawg no, cov no mas muaj tsawg kawg nkaus li cov no na. Nej nco qab ntsoov no ib tsoom phooj ywg na, daim nplooj mas nws zoo no peb cov kwv tij Hmoob, nej saib daim nplooj tseeb tseeb nej mus pom nej thiaj khawb laib na. Daim nplooj ntsuab ntsuab no, mas cov tshuaj no lub npe mas lawv ib txhia hu tias tshuaj cag ntuj ib pawg xwb, ho ib txhia mas lawv hu tias tshuaj cag kas no mas dai yuag cov kas no no na, nws hu ntau ntau lub npe na. Ho ib txhia mas lawv hu tias lawv cov tshuaj hmab nplooj ntsuab na, hmab ntsuab no na. Ces lawv hu ntawd xwb, feem ntau peb Hmoob mas xyov hu cas tej, lawv ib txhia hu tias hmab ntsuab no xwb, hmab ntsuab ntug ces cov no ntag. Txoj hmab los ntsuab, daim nplooj los ntsuab. Ces lawv tsob hmab ntsuab ntug no no mas nws ntug tsheej twg li cov kas no ntag nej ntsia na. Ho neeg txawv teb chaws li neeg Thaib hais mas lawv hu tias nom tais haj no na yom. Ces nej saib na yom ib tsoom phooj ywg yom, thiab peb tsev neeg Hmoob txhua tus na, tshuaj ntsuab mas yeej hais rau nej yom, yog qhov twg uas zoo no ces zoo kawg nkaus li os, nej noj mus ces yeej zoo li na. Ho yog hais tias yam tsis zoo ces nej noj mus ces yeej tsis zoo li os. Mas cov hmab zoo no nws muaj ntau ntau hom na. Yog cov zoo no lub ntsis liab liab no ces tsis yog, mas cov zoo no tej lub ntsis ntsuab ntsuab na. Lub ntsis ntsuab ntsuab li no na. Cov no mas nws, kuv mam qhia nej kav tsij nrog kuv saib thiab kuv mam qhia txog tias nws zoo dab tsi rau nej na yom. Nej muab phua na, phua plaub txaug plaub txaug li no muab ziab. Mas nws zoo ntau ntau yam kawg nkaus no ib tsoom phooj ywg txhua tus yom, los yog peb tsev neeg Hmoob, nws zoo ntau ntau yam. Tsob no xyov kuv tsis pom peb Hmoob muag thiab tsis pom peb Hmoob cov kws li kws tshuaj ntsuab, cov niam tais muag tshuaj nyob rau tom tej tab laj lawv muag li thiab na. Ces tsob no ces nws, qhia nej qhov zoo na, tsob no zoo ntau ntau yam na. Tus neeg lub cev tsaug tsaug, nej muab rhaub haus na, nej muab ziaj qhuas nej muab rhaub rau haus los kuj zoo. Ho tus neeg ua npaws ib yam tias lawv tias tej laus tias ua npaws tshaj yeej na. Ua npaws tshaj yeej no mas nws tsis yog cov npaws li peb muab mob, mob mas tshee ib zaj ib zaj thiab mob heev na. Ces nej muab ziaj qhuas nej muab rhaub haus na, nej haus sov so, nej haus thaj tsam li peb plaub khob xwb ces zoo ces yeej zoo li na. Ces nws zoo rau cov neeg uas tsis muaj zog, ib ce tsaug tsaug, nws zoo rau cov neeg ib yam tias nws cia li uas tsis qab los noj mov dab dab ntseg tej na. Ces zoo na thiab raws zoo ntau ntau yam kawg nkaus ib tsoom phooj ywg. Tab sis hnub no kuv tham txog zoo ob peb yam no xwb. Es nej ib tsoom phooj ywg yog leej twg mus pom tsob no nyob ze toj vaj toj tsev los nej txuag nej fwm cia na. Tsob no tsis tshua muaj cov no na. Tsis tshua muaj na. Cov no mas nrhiav qhov twg los yeej tsis tshua muaj li. Nej khawb kiag mus yog ntug no mas thiaj yog. Ntug no, yog tsis ntug li no ces nws muaj ntau hom hmab zoo ib yam, yog tsis ntug ces nej tsis txhob khawb na, tsis yog na. No ib tsob xwb laib ntau mus no, ib tsob laib ntau tiag tiag li. Tau muab ziab na. Zoo tiag tsob no. Muaj lwm lub caij kuv mam qhia rau nej hais tias zoo ntau ntau yam thiab. Lub caij no kuv tsis khoom na yom. Kuv tuaj npaj liaj npaj teb ua teb zoo ces kuv tsis khoom pes tsawg thiab ces kuv thaij me me rau peb saib xwb ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus yom. Es txoj hmab ntsuab ntawm no lawv hu tias hmab ntsuab ntug no na. Ces ntug tiag tiag, ntug tshaj lwm yam lwm hom tag nrho na. Hom no na, yog tias noj tau li tej qos lwm yam thiab ces khawb ib tsob ces noj tsis tas li. Es nej ib tsoom phooj ywg yog leej twg ho xav paub ntau tshaj no los sau ntawv noog tau qab thiab. Tshwj xeeb thaum kawg no kuv ua tsaug rau nej cov phooj ywg uas nej ib txwm caum caum saib ua ntu zus los thiab nej kuj tseem nug noog txog hais tias kuv mus qhov twg lawm, cas tsis pom kuv loo duab rau hauv YouTube los loo video rau hauv lawm no yom. Tab sis uas rawm tsis tau mus qhov twg na, tseem niaj hnub ua liaj ua teb. Tab ntu no yog tsis khoom lawm thiaj li tsis tau loo xwb. Cov phooj ywg uas nej caum caum kuv na yom, los kuv kuj ua nej tsaug ntau ntau na. Thiab cov nyob qhov txhia qhov chaw uas nej tau taij tshuaj kuv faj rau nej, los kuj ua tsaug ntau uas nej siv tag nej kuj qhia rau kuv tias zoo. Thiab ntawm no kuv hais tias qhov kuv tsis tshua muaj siab tso lawm los vim yog tsis tshua muaj neeg saib coob na yom, ces ua rau yus qaug zog tso ces kuv thiaj tsis tso duab tso video lawm. Ces kuv thiaj tso me ntsis me ntsis rau peb kwv tij Hmoob tau saib ua laug caij laug nyoog xwb yom. Ces yog li ntawd kuv tso los rau nej saib txij no xwb. Es thaum kawg no thov kom nej txhua tus uas tau siv kuv li tshuaj ntsuab kuv qhia kom tsuas muaj zoo tshaj li zoo tau rau nej thiab kom peb tsev neeg Hmoob txhua tus kom ntsib kev noj qab nyob zoo na. Es kuv ntsib nej li no xwb ib tsoom phooj ywg zoo txhua leej txhua tus yom.